Tabi peninga selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap. Ngenatai kediri becherita merindang kita enda nyamai dikelai ke diatu laban nyau bisi pengawa bukai ka degaga tang dini endo maya dia endo peluang ke bisi aku sigi datai becherita anang irau sema enda ulih mayuh kira baka tu meh siti ba channel siti nyin lalu siti ba siti tu dikenatai ka aku kena merindang kita. Enda entu ulih bejanji laban pengawa ke nyau bisi ke diatu nya kebuah ngiga peluang ke bisi aja. Enda aku muai peluang nya ngambi ke bisi kena kitai beperindang lalu aku pan rindu ngenatai ke cherita kita pan rindu mega ninga nyadi ba channel tu peda aku mayuh agi kitai. Bisi duduk dia. Nya kebuah enti ditu dua kali din sekali tang enti sama pemayuh iya enda aku nyiping channel nyin. Pia deh ku aku. Tang enti bisi penanggul baka ke hari nya aku nyau desekat anang ga ka becherita. Madah ke kita kebuah aku kena ulih datai pan enda ulih ba channel nya. Lama ku iya suba seminggu enggau 2 minggu laba aku nyuka 2 minggu bisi 10 hari lebih kini aku enda ulih becherita ne. Dini enda nyau berasai rindu ati nyau lelengau ke kita ka betunga enggau kita baka ke sekali tu. Ya. Nyadi tu meh peluang ke bisi aku kedua kali datai ba Dian Linang Channel. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Mugang ba tusun ke 19. Ya. Nyampau diri ke tu. Nyadi tusun ke 18. Cherita Mugang deleka ka aku naka. Bala sida udah ngalah ke rumah munsuh. Lantang naeh sida ke ka ngayau kia ku jako ka bebai-bai ka bebala-bala tang ulah Mugang seduai Balan laban ke bela tegal kering berani nadai utai dikena angi. Pama nya udah bujung-ujung pangan diri nyadi aja pengawa seduai tu. Iya ke ka bebunuh baka nya deh. Lalu bela ngalah ke rumah seduai bela niki seduai aja. Nyadi nama deh ambih munsuh dia nyau enda entu ampit. Bala sida ke bukai. Nyadi tang taja baka nya sida bela bebai kepala magang pulai munyi ke udah dekaum ke Mugang seduai Balan. Enda ngasuh madah ke orang nyin enda bedengah. Enggai ke malu meh nya. Manah raja berani dua iku tu. Nya. Yo pulai meh sida iya ari langkau pemansuh tadi mupuk bejalai. Belubah-lubah nuju ngagai menua sida Mugang. Nyadi tak sepemanjai jalai sida iya ke mulai kediri puas enda bala entu berunding ke pengawa ke dikereja iya mansang suba. Nama meh kena aku nutup pengenyai ke udah dikereja aku. Utai ke udah dalam ati aku suba. Enti sagi agi aku tak manah enggau iya ba mulut beketu aja. Empai chukup nya. Laban runding aku suba nya udah kalu jai. Pia deh ko Balan berunding kediri. Kenu ko cherita nyadi pia berunding pia ga bejalai. Maya malam ngetu ke sida iya. Nyau enda berasai kenu ko sida lalu datai ba menua sida Mugang. Nyadi pala iya ke debai Balan Ansam enggau Impang. Ditinggal ke ba Mugang dia enda nguna pala tu kami tiga. Enti pulai ila sigi ditinggal ke ditu ngambi ke bisi pengingat kenang kitai begulai. Pia deh ko Balan bejaku enggau Mugang tadi. Ba rumah ba ruai sida Mugang dia meh nya tinduk. Nyadi semalam malam nya tinduk nganti ke pulai kira tiga hari meh. Sida iya kira diau kediri dia tiga hari udah nya ka mupuk Balan Ansam enggau Imbang mulai kediri ke Kanyau. Kenu ko tang maya ketiga hari nya sida tiga nya berunding utai ke patut dikereja sida iya. Nyadi nyau kepuas berunding, datai meh ba timpuh ketiga hari. Nyadi maya nya kenu ko cherita Balan lalu bejaku. Unggal ukai timpuh ketiga hari tu baru kedua hari. Balan lalu bejaku enggau Mugang. Unggal. Pia deh ko Balan. Nyadi aku tu nyu enda mayuh runding nyau nadai mayuh jako bayak deh kengai bayak deh keka sigi disebut aku ga tu. Tang enti deka nya sigi utai dipinta pia deh ko Balan. Tekenyit Ansam enggau Imbang Ninga bala entam pegal nyebut utai munyi nya nama enda utai ka sebut. Bala entu pia deka ati seduai iya. Nyadi beketu unggal pegi ila kami tiga ka mupuk mulai kediri ka nyau. Nyadi ba runding aku tu aku ka ngemai dek unggal nemuai ngagai menua kami kin. Pia deka. Balan bejako enggau Mugang. Nyadi lama Mugang enda nyaut kenu ko. Laban kebuah Mugang tu enda nyaut iya bisi bini bujik ditinggal ke ngayau anang getu nyu baru pulai ngayau nyu ka debai pulai ngagai Kanyau kin nemuai kin meda siko nya enda nyaut. Lapa deka Diau diri dunggal dek ke tanya aku tu. Pia deka balan. Enti deka madah diri ka ga. Enti denggai ngambi kami nemu. Pia deh ko balan bejaku enggau Mugang. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah nya laban udah nemu runding balan Ansam enggau Impang tuju sida ke datai suba. Amat, sida tiga tu udah beterus terang madah ke tuju diri tang diatu amat dipeda udah manah tang ati sida bukai agi nyima. Kebuah ati sida nyima ni nemu tang bebalik runding sida tiga laban din enda alah. Agi ga nangi engka nya mayuh, kitai tu mayuh. Nyadi tu tak ka debai nemuai kediri aja kin. Mati. Mugang nya dibunuh sida tiga ba rantau jalai. Pia deka runding orang bukai deh. Ninga bala enta ngemai Mugang nya pulai ngagai menua sida deka nyau kin. Nyadi Mugang pan berunding. Nyadi kepuas iya ke berunding au bedau aku nyaut. Dik sehari tu deh. Nya pegila kita ke pulai. Nyamai aku tu. Pia deh ko Mugang. Enti aku udah berunding enggau bini aku. Sema iya ngasuh. Pegila ke aku nyaut. Tang enti enda ngasuh pan pegila meh aku nyaut kita laban tak baru pulai ga tu. Enti baka kita bisi nyau setarang diau ditu. Nadai ga entu ke penanggul. Pia deh ko Mugang nyaut Balan. Nyadi bala sida Balan amat endar ga utai ko Mugang nya. Berunding ga sida tang sida iya endang sigi. Udah mutus ke ati pegila ka mulai kediri. Nyadi leka kitai dulu sida tiga iya ke ngemai Mugang pulai Kanyau pegila. Nyadi ditu kitai nyau ngenang Mugang ke mulai kediri ke bilik lebuh maya ke chukup endur tinduk. Nyadi Mugang lalu bejaku enggau bini iya Sambai madah kediri debai sida tiga nya pulai ke Kanyau kin nemuai kin ngabas menua din laban ke rindu begulai enggau Mugang enda puas ati udah begulai enggau Mugang ngayau nya ke kering sereta tegal. Nyadi ka ngemai Mugang nya pulai kin ngambi ke bala sida semenua din bela meda orang ke nama Mugang. Pia deh ko. Runding sida tiga bala nansam enggau Impang tadi. Nyadi bini tudah Mugang samai laban bisi ga detusi ke orang pun penatai bala sida bala nansam enggau Impang kia endang sigi bisi runding kena manah. Nyadi sekali tu nyau ka ngemai laki iya pulai ke Kanyau kin. Nyadi kenu ko enda entu ngasuh samai tu tadi uhh laban udah nemu utai ke tuju sida tiga nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita Mugang pan bisi meh ati enda nyamai ngagai sida tiga nya. Laban runding sida tiga suba amat munyi ko utai ke disebut sida iya enda bepampul enda dipelalai ke endang sigi ka belaban enggau Mugang. Tang sida tu udah madah kediri badu ngereja nya agi. Kebuah ke ngemai kin laban ke rindu begulai ngemugang agi ka pia deka balan nyadi nyau panjai runding tudah mugang malam nya. Kati aku tu enggau tau ke enda. Enti aku tu enggau kin kada enda amat ka dibunuh sida tiga nya. Tang enti aku tu enda enggau kin dikumbai orang takut ga aku tu legi. Pia deka Mugang nyadi meda baka nya iya lalu mutus ke ati diri ka nadai ngachau enti mati enda ngawa mayuh ga udah dengah aku tu. Pia deka Mugang tang utai ke enggai nyadi ba runding Mugang. Mugang enggau Sambai lalu bedau bisi anak. Nadai orang nganti iya. Iya ke bedau bisi anak. Nyin taja baka nya kenu ko cherita empai iya meri pemutus ngagai Sambai madah diri ka enggau kin tang ati iya endang sigi udah ka. Tai iya enda nyebut ngagai Sambai. Ooh nama deh tak tinduk meh malam nya. Kenu ko cherita nyadi sebedau iya tinduk. Iya tepegai ke punggung iya ukai enda bisi gerabun ke diberi antu gerasi nya ngagai iya. Nyau tingat ke nya iya. Apu. Pia deh ko Mugang. Au nadai utai dikenangi ke agi pia enti ke nya. Au sema iya jai runding sida tiga enggau aku. Enda sida tebunuh ke aku. Enda tepeda ke aku tu. Enda tingat ke gerabun ke diberi. Antu gerasi tu ke aku. Pia deh ko Mugang bejaku. Heh enggau aja. Nadai utai kenangi enti udah nangkin tu. Pia deh ko runding Mugang nyadi kenu ko cherita iya pa lalu ninduk kediri begulai enggau bini iya. Nyadi naka penyinu meh seduai iya. Malam nya, laban pegila ka mupuk. Nemu meh kitai begauk enggau pangan diri maya nya deh. Ka iya ka ninggal, ka ninggal ke bini iya baru. Laban. Udah ga tinggal ke ngayau. Tu nyu tinggal ke bai orang pulai ke ngayau. Nyadi nama deh tak tawas hari siti enta deh. Peda mugang sida tiga udah tumu. Angkat dulu jauh dulu ari mugang ba ruai nya. Nyadi pia mega samai deh bini tudah mugang nya tumu ba panduk ngerebus buah empasa din. Nyadi udah utai nya mansau lalu kangau ke makai ke bilik sida tiga enta deh laban ke sida tiga nya ka pulai. Nyadi samai tu tadi empai nemu pemutus ka dikereja mugang nya laban mugang ke empai madah. Nyadi maya nya datai sida di bilik. Bela makai betunga dia. Sida tiga lalu nanya Mugang baru lebih agi balan bah bekeni dunggal pagi tu kami ka mupuk kati dek ulih enggau kami tiga nemuai ngagai menua kami kin tau ke enda. Kami udah meda menua dek dek empai meda menua kami. Pia deh ko Balan bejaku enggau Mugang. Eh nadai nya penanggul dunggal. Au kita ga ngemai enggau aja meh. Pia deh ko Mugang nyaut Balan tadi. Nyadi meda Mugang temadah kediri enggau peda temalik mua. Bini iya ke meri sida makai tadi tang enda minta temu bala ke bukai nya malik mua lebuh maya beperening enggau Mugang aja. Maya beperening enggau sida bala Nansam enggau Impang. Nadai mua nya bisi berubah ke jai semua deh. Nyadi meda baka nya nemu tudah Mugang. Mugang lalu bejako ah wai sambai anang bangat irau ke deh aku ke enggau sida ke nemuai kin. Nadai aku tu bangat lama din ila. Udah ngenatai kediri ngabas menua sida kin pulai ga aku. Pia deh ko Mugang bejako nadai utai ngachau aku da pelaba ka aku. Pia deh ko Mugang. Nyadi meda baka nya. Natuk kepala aja. Tudah sambai. Nyadi udah sida iya badu makai semua kenu ko cherita. Sida lalu pansut ke ruai. Mugang lalu nyapai sangkuh enggau ilang iya nya tadi. Kenu ko nya terbaik sangkuh amat besai. Sangkuh tudah Mugang tu amat dikingat ke orang desemak mesai daun pingan. Mata sangkuh tudah Mugang. Nyadi sebedau sida iya mupuk pagi nya, dia meh sida lalu ngasuh madahka sida serumah nya laban ke nyau ka mupuk. Nyadi orang ke enda tau Enda dipadahka tuai rumah sida iya, iya nya tuai rumah Intang. Nyadi datai tuai rumah Intang nyut nyit. Tuai rumah Intang meda Mugang nyu besedia ke sangkuh bebai ke duko. Nyadi iya lalu nanya, nama utai dipadah ke dianggat? Eeh. Sida tiga. Ngemai aku nemuai ngagai menua sida iya kin ngabas menua sida iya. Nyadi. Enggai enda madah kita bini aku ke tinggal ditu. Kemata kita meh enti utai patut tulung, tulung kita minta kasih kita lebuh lebuh aku ke nadai ditu. Pia deka Mugang nyadi pia mega enti utai ke enda ulih kereja iya utai ke berat tulung meh minta kasih amat amat aku tu ka enda sida tiga tu tak baru mai aku kin ga pia deh ko Mugang bejako enggau bala sida ke bisi dia. Nyadi tuai rumah Intang mupuk irau ati baka ati orang bukai nya. Laban udah nemu tuju sida balan nya suba. Nyadi kenu ko cherita mesan ne berat rat tuai rumah Intang. Eh angat igat dik ga nemu kitai anak lelaki tu anti bejalai ukai baka pejalai kitai ke nurun mandi nurun nginti. Kingat ke jaku aku tu. Anti kitai bejalai. Betungkat ke adat. Enti kitai tinduk bepanggalka pengingat ngambika kitai ke begulai enggau orang enda bulih penusah nadai bulih penyai. Ngambika pengawa ke dikereja kitai tau dikerinduka orang begulai enggau kitai. Anang enda ingat utai ke ka nyadi ba kitai endang derunding belama. Anang mantaika ati ke rindu ka bejalai aja ka debai orang ngayau mulau. Perening jauh ke belakang, perening ga ke mua kiba kanan. Maya kitai ke mindah, kitai ke nyingkang. Pia deka tuai rumah Intang ngajar Mugang laban iya udah nemu sida balan tu suba. Nyadi manah meh nya aya enti ke ngajar baka nya au enda sigi patut meh kitai bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat. Pia deh ko Mugang nyemetak nal ajar iya nya. Nemu Mugang deh utai ke batang ka disebut tuai rumah Intang laban sida tiga nya ke ngemai iya pulai kin. Nyadi kenu ko cherita pagi nya sida iya mupuk maya sida ke nurun ari kaki tangga. Dia meh sebuti kena sabak kangau. Samai tu tadi tang ai mata ai amat tak nyau beteritik ah. Iya perlu tama ke bilik. Meda iya tama ke bilik bini tuai rumah Intang enggau bala sida ke bukai dia indu-indu ke dia lalu tama mega nitih ke samai nya ke bilik. Nya meda iya nya ka tak nyabak di bilik. Orang merindang iya kenu ko anang irau dendo ukai nya orang sengapa laki de nya. Au enti bisi utai ke ka ngachau ka nekul iya enda patut gi iya nya tak bangat jugau enda patut ga alah empa orang kitai ga meda utai ke dikereja iya ngelama tu maya ngayau mulau nya nadai orang tempa ke iya deh. Pia deh ku sida dia kira merindang ati bini Mugang. Tang sida tu udah nemu balan tu kering ah tegal enti iya belaban enggau nya sigi empai temu seduai iya tang dipelaba sida iya angka ulih ngetan kediri meh Mugang tang rangkal balan jauh kering ari Mugang. Nyadi utai ke deka andal ke Mugang iya bisi engkerabun enti sema orang nya jai enggau iya. Orang nya enda ulih meda iya enti iya ka ngelalai kediri. Baka nya ko engkerabun ke diberi antu gerasi ke Mugang. Tang enti maya sida ngayau mulau nadai iya ngelalai kediri. Bisi tangkin iya engkerabun nya belaban enggau munsuh enda meh ngelalai kediri. Enti orang enggau ati jai ka munuh iya ari belakang, nya utai nya ke enda ulih meda iya. Pia deh ko tuju engkerabun ke diberi antu gerasi enti tadi. Nyadi Mugang laban ke bisi ngembuan nya iya endang sigi nadai utai ke nangi bisa engkerabun nya. Udah duji nyo tak bejalai meh sida iya kenu ko tak berandau meh sida iya semerantau jalai nya. Nyadi ari lemai ngetu sida endang baka ke ngelama tu ari tawas bejalai. Kira bisi meniga empat hari sida udah bejalai Mugang sigi ngering belama beratika sida tiga engka bisi ulah ke enda manah. Tang utai nya nadai nyadi ba Mugang. Nyadi siti da utai ke pengarap Mugang sida iya semampai bisi meda Mugang belama reti nya sida nadai ati jai. Enti bisi ati jai Mugang enda ulih peda sida iya. Nyadi. Nyau bisi tiga empat hari udah nya Mugang lalu bejalai tengah-tengah sida iya. Terubah tadi Mugang dudi sida tiga dulu. Nyadi sekali tu Mugang dasuh sida ba tengah. Kenu ko cherita nyau udah masuk ke empat lima hari bejalai nya enda sida ngasuh Mugang dudi agi. Nyadi maya ke bejalai nya. Kenu ko cherita, ngasuh Mugang balat gi bejaga. Laban iya ba tengah. Enggai kurang ke ari belakang tumbuh tak ngelaban iya. Tang enti enggau sangkuh angka enda tepakai ke mugang. Nyadi mugang tu kering lanchat sereta tegal ga mugang tu. Tang taja pia orang ketiga iko nya ukai meh nya orang sengapa. Tetap dipasung orang nadai ga daya agi iya. Tiang anda ke engkerabun iya nya enti orang runding jai nya aja deka ingat ke tudah mugang. Nyo nama deh kira bisi meniga hari ida datai ba menua kami pia deh ko Balan au baik meh nya enti baka nya nadai ke nya bangat jauh pia deh ko Mugang. Au enda iya jauh ari tu deh. Nyadi ila meda meda rampa menua kami kin pia deh ko bala. Au nya meh aku ke ka enggau kita laban ka meda rampa menua iya da pelaba ke angka manah ninga rita tusi orang ke suba manah enda menua tunga kita kin. Pia deh ko. Mugang ga muji-muji menua sida iya nya. Nyadi sida tiga penyaut endang sigi amat manah menua tunga kin. Nyadi enti deh datai din ila deh pelaba ke angka mende enggai pulai enti deh meda rampa menua kami din pia deh ko Balan ga bejako enggau Mugang. Ni tau enda pulai unggal. Menua diri empu kati ko bini kitai ke tinggal din deh. Eeh unggal bini bini ga nya din kitai ga anang muai bini. Tang, rampa menua kami kin amat tau ngerindu ke ati dek enti dek datai din ila meh dek meda iya. Pia dek ko Balan majak nundi tudah Mugang. Nyadi pia betundi sida iya lalu majak bejalai nadai ga tudah Mugang meda Balan tu bisi runding jai. Nyadi amat tak enda lama sida lalu datai ba pendai sida Balan. Nyadi kenu ko cherita sida iya datai ba pendai betul endar benung orang ke mandi lemai. Nyadi maya nya mayuh enda orang ke mandi din. Nyadi sida lalu beterauh ngerara sida balan ansam enggau imbang ke datai lalu bisi ngemai orang siko kering da peda gamal ga sigat tang menda ngering balan mit agi ari balan tubuh iya balan tu besai tang meh sigi kering. Gamal ga chukup sigat. Nyadi sida bela perening iya. Nyadi mayuh indu dara ke mandi dia kenu ku cherita. Apu. Pia deh ku sida betawi-tawi iya enggau pangan diri. Naka enti tak nya tak bisi datai ngagai aku pama nya enti tedayung bala datai ngagai aku malam lagi. Pia deh ko Bala sida kini indu dia ke mandi betawih pangan diri. Nyu enda berasai jari sida nyu enda mampu tusu agi deh. Laban ke nyu ngawi nawih nawih pangan diri. Jari nawih kin enti ulih pampur sepiak. Sepiak ke enda nyu rupai enda nya dipeda mata. Tudah Mugang ke merening kiya. Kenu ko Mugang tuchum tuchum legup. Meda utai nya te tebeleka pegai sida angka manah kini. Mal ga. Kitai enda meda disebut ditu tak manah endar utai nya. Engka tak chechelik kini nya nyadi tuchum malik ke bukai tudah mugang enggai ke sida malu meda mugang sida ke bekerawih nya tadi. Nyadi lebuh maya mugang ke merening ngagai sida ke mandi kiya siko indu dipeda mugang tak imun. Iya ga. Gamal nya tak manah. Apu. Pia deka ati Mugang. Au. Enti sema aku empai bebini. Tau nai indu siko nya dambi ke bini. Pia deka ati tudah Mugang. Nyadi kenu ko cherita laban Mugang ke merening nya tadi. Te. Baka ke mati kutu. Nyadi Balan lalu merening ngagai Mugang nya unggal. Kati baka rampa menua kami menua tu enda manah peda deh. Pia deh ko Balan nanya tudah Mugang. Nyadi kenu ko cherita manah unggal. Amat tau enda endur bumai menua kita tu tang kati ko enggau temuda diri empu udah bisi. Eeh unggal. Kitai endang sigi orang tegal kering berima kampung. Tak perima kin kitu mungal. Pia deh ko Balan nundi iya. Nyadi ko ati tudah Mugang siko nya amat tau endar. Deh peda iya sapa da. Pia deh ko nyadi sida tiga lalu empat meh sida iya. Bela mandi begulai enggau orang indu ke dia mandi lemai. Nyadi udah sida iya mandi enda lama sida orang indu enda sigi baka nya meh mandi lama. Sida empat lalu niki ke rumah. Nyadi kenu ko cherita iya meh sida empat iya niki ke rumah. Enda nemu baka ni sida tiga empat tu mandi telanjai pelaba aku. Iya ke sirat siti aja nya deh. Engka nya pampul nya nyadi datai derumah sida lalu duduk deruai. Nyadi tempai entu bangat lama sida iya ke duduk deruai tadi. Dia murai indu ke mandi tadi lalu pulai sekali Mugang meda indu ke bajik dipeda iya nya tadi tak tama ngagai bilik sida balan ke iya. Nyadi. Nadai jaku agi Mugang. Laban kebuah nadai jaku nya tentu nya menyadi Balan. Enti ukai bini Balan. Pia deh ko ati tudah Mugang nyadi kenu ko cherita Balan tu empai bini nyadi indu nya tadi menyadi Balan. Nyadi udah iya pulai. Mandi tama ke bilik terus, sida sida balan agi duduk deruai. Tak enda lama udah nya dinga indu nya tadi tak ngangau makai amat jampat. Nyah makai kitai unggal. Nya madik aku limau udah ngangau makai. Pia deh ko Balan, apuh madik iya tu tadi limau nama nya. Pia deh ko Mugang nyadi meda baka nya. Mugang tu laban ke ingat gia ke bini iya din da menua din tadi samai deh tang iya tepeda ka limau nya menyadi Balan. Angka tak bajik ari samai nya, nya ati iya tak lain meda nya kesal deh. Nyadi tak angkat memakai kenu ko cherita ke bilik kin. Jam kitai lalu madah ka aku chukup ga endur aku ngangkat kediri nya tak benung angkat makai sida tu tadi. Nya la ke bepeda enggau limau din. Nyadi peninga au cherita Mugang ba tusun ke 19 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru ni maya ke bisi hari ngambi kitai bela beperindang meh au nya. Utai ke dipinta aku. Gaga amat aku meda kita enti teperindang ngena cherita ke dikenatai ke aku deh. Arap kitai mayuh semayuh duduk deruai nya utai ke dipinta aku. Nyadi ke peransang nya. Tang enti nyu kurang nadai ke peransang aku enda pia ku kita. Au nyadi ka peda tinggal ke ditu. Ngarap ke gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua nya aja ari aku. Terima kasih peninga.